Hello, sopi u le naote, tunin jong thusim chomcha khat ana ngaisuk kit uvin, ikitim suh kei uve. Tuni a thusim ina ngaikhom kit dingu ahile, golpa damlai hinkho a iti seilhon haimil jing hitin, kei jong nei dalha jing tan ti thilha thusim khat ana ngaikhom kit diuvin, ikitim suh kei uve. Tun eihon jong thildang seibe louva athusim langa ana lut pan tau hite. Khosung khat ahin, upa mi ni golcha kivop thei tah hi ana um lhonin, amani golcha hi aneo lhon a pat hung kivop tou peh ahi lhon na bana, ji le cha anei nung lhon ahin jong, khosung khat le vengsung khat na acheng khom lhonin, thakhat tena akivop khom lhon jin, akivop khom lhon cheh hilouvin, natong a jong akon khom lhon jin, sum le pai ahol khom lhon jin ahi. Hitichun, phat le nikho achal bang ahin, amani golcha jong ji le cha nei, achate jong nungah gollhang ahitah jeh in, amani dinga tehlang amano lhonin, tehlang amano lhon vangin, achate ngaina in natoh jong apontho lhonin, niseh le angai bangin natong a akon khom lhon jin ahi. Hijeh chun khosung mipiten jong amani golcha akivop thei lhon dan le kingailu tah a akikhosah lhon dan hi kitilkhouna in jong ana nei jiuvin, nungah gollhang hon jong amani golcha hi ana seipha lheh jeng un ahi. Hitichun, phat achal bangin, nikhat hi amani jong angai banga natong ahin ana kon khom lhonin, phai le chun ulsa lou ngahna ahin tong khom lhonin, alangkhat a amani jong sun kichol phat ahitah jeh in, sun a chun akichol khom lhonin, aloipa chun, Golpa, tun eini la tehlang imano lhon tan, koi joh hi akithim masa dem? O, thakhat tena ithi nikho jongle ilha lhon, thakhat tena kichol le kiti e, tin aloipan jong, Henge golpa, tun ineosen a pat hung kivop tou peh, kingailu tah a hung kikhosa tou peh ihi lhonin, ineh le idon ho la khentum umlouvin ini khom lhon jin, tun khang chesa ho kou kit thei hen lang, kou kit nom um ngei e. Khang hi athah a kile man kit le iti nom a nop ding hitam, tin thakhat tena chun akivop khom lhon lai ni agel lhonin, alangkhat a aloipa jong ahung tonin, Golpa, kei hi ana thi masa leng ipi ba kiti ding ham, aga ti le, agolpan jong, Khai golpa, imel lhon ivet lhon le la, nang sanga kei hi ahan jon kahin. Tun kei hi hung thi masang katin, chuteng le athi kei kei chun ilha lhon a, kilhamon to hitin, kivil to hite, atin ahile, agolpa khat pa chun, Golpa, kei vang nang kathi masat na ahile, nang lhema hung teitei ing kati, atin ahile, agolpan jong, Khai e, kei thi masa ing katin, nang joh hin lhem ing katin, jan jong teh nung sanga imamo hila, nikilha le phan inte, tin amani chu anui pum lhon a akitot nop to lhonin ahi. Hitichun amani golcha jong sun nilhum a atou khom lhon ahin jong, anui khom lhon jeh in, aneo lai thu asei khom lhonin, hitichun sun nilhum in ulsa lou ngahna ahin tong khom lhonin ahi. Hitichun phat le nikho achal bang ahin, amani golcha jong nikhat hi angai bang a chun agolpa te phai lei a akon khom lhonin, sun a atou khom lhon pet ahin, khatpa chun, Golpa, kei hi la amel a vet dinga jong han jong kahan joh in, hijongle tuni katahsa jong adam mo in, na hi tong behseh hitin, chomkhat kicholdo na hite, tin amani jong chomkhat chu akicholdo lhonin ahile, khatpa jong mitoh che thim a alhi jeh in agolpa koma chun, tot le nui koma chun, golpa, nang hi ateh masa nahin, ana che uva inlang, nasei banga chun nalha be a, neihin lhem inlang, imomo tomo hel a kium le, jan imut jong nom dom inte, atin ahile, aloipan jong, golpa, katahsa hi kanatna kalel cheh cheh bouve, ka um le katou anom thei poi. Ajou le ikihouna hi sah le lhanga hon hin ja le, atahbeh hung soh inte, golpa. In langa ikinungle ngap ding hitam, tin adong tan ahile, agolpan jong, golpa, isah ilhanga nati dan chu, atile, agolpan jong, khai e golpa, telang mano jing ta a, iti, ichen khompi u leiset na, mu thei louva chatte hin, ikihouna acheng ho ajah soh kei diu ahi. Hijeh chun, eini jong katahsa adammo toh kinungle ta hite, tin alangkhat a agolpan jong aloipa chu aven ahile, amaisu kikhel in, anat dan chu atahsa pumpi a na, chule amai jong kikhel leu ahijeh chun, aman jong, henge golpa, in langa kinungle ta hite, tin amanchah lhon ahin kile choi lhon in, khosung langa ahung kile lhon tan ahi. In cheh akile lhung jou lhon ahin, ama jong nomtah a chun akichol don ahile, jan ahin aloipan anatna thu asei ho ahin geldoh kitoh a chun, in chunga achapa ahung lhailut in, apan anatna alel dan chu agolpa ahetsah phat in, aman jong agolpan anatna ahet hetna chun, alupna chunga kona athudoh in, ama jong agolpa te langa akaltou paipai tan ahile, agolpa in chunga lupna jal khona dei banga hai thei louva, ahai kit chu bulbul a, dammo tah a ana um a, aji le achaten ana jen chu amu phat in, aman jong agolpa koma chun atou lhan, golpa, natahsa natna hi nadou jou lou hitam, tin adong tan ahile, agolpa chun aloipa chu hin donbut ding atin, ahinla anatna a kona alel jou phat in, aman jong ahusan kin le ahai husan a, agolpa adonbut banga chun agolpan jong, he golpa, nalel val tai, nomin choldo tan, tin agolpa alhah jouva chun, agolpa jong kining louva chun anatna alel cheh cheh in, atahsa ahung kithing in, ahaina hu ahung bei in, agolpan jong aleiset hinkho adalha paipai tan ahi. Alangkhat a agolpan jong, hiche ni anatoh lhon ni, achaina pen le nilhah jong noma toukhom man lhon louva, agolpan sun nilhum a anat thoh dan ho chu agel in, akipasahna dinga ama atotpi dan ho chu agel in ahile, agolpa angai lheh in, hijongle ahan leng ahi lhon tah jeh in, aman jong agolpa chu alha in, alha jouvin, jan khovah hela agolpa lungdamsa chu atou khovahpi in ahi. Hitichun, ajing nikho in amahon jong agolpa tahsa chu nilhah langa avuidoh un, avuidoh jouva hin ama jong lungleng vai tah le agolpa ngaipum in, in langa ahung kinungle in, jan a chun ajinun ana beisan ho le agolpan abeisan ho agel in, jan chu lunggel nommo tah a akicholdo tan ahi. Hitichun, jan sot nunga hin ama jong alupna chunga kon ajun ahung suh in, jun tha dinga ahung thoudoh in, polang ajun phei in, jun athah jou toh kitoh hin, in langa hung kinungle ding ati laitah in, anung langa kon, golpa ahin tin ahile, aman jong agolpa usu ajah jah in, akinglap jingin, akinungle heipai in, anung lang chu aven ahile, ima amu chom pon, agolpa jong amu chom lou phat in, alunggel a chun kijat tijatna khat hi ahin nei tan ahi. Ama jong akichat thim phat in, in chunga alut paipai in, room sunga alupna chunga akijam lhan ahile, room sunga pat agolpa asoh a kon in, "Golpa, tun kahung kinungle tai," atin ahile, aloipa asoh gel in ajah jah in akichan, ama jong kicha tah a chun apon akisil pum in, lupna chunga aum pet lai tah in, agolpa ana dam lai a, kholai lenga ahung teng, room sunga aum lhon teng le, a room sunga chair khat na agolpa atou jina mun a chun, chair chu ahung kilo in, akilo toh kitoh a chun, agolpa ahusan gel, athi ding kona ahai achih bulbul banga chun, room sung chu kithong jen jun a, aloipa husan gel ahin jan. Aman jong aloipa husan gel le chair akilo gel ajah jah in, apon akisil khumna a kon ol ol a chun ahoh doh in, chair umna leng room sung chu ave tan ahile, chair akiho chu atip chet in, chair chunga chun jong koima ana um pon ahi. Hichun ama jong akichatna asang cheh cheh in, athah a chun pon chu akile khu khum in, pon chunga kicha tah in aum kit tan ahile, hiche pettah a chun chair chu athah a ahung kilo kit in, akilo toh kitoh a chun husan gel ahin ja kit tan ahi. Alangkhat a ama jong akichat toh ahile, vet lou ding la akom lele ahi jeh in, athah a chun pon chu ale hoh doh in, ol ol a chun pon noiya pat alu ahin dah doh in, aman jong a room sung chu ave tan ahile, chair chunga chun agolpa ana dam lai a, natonga phailei a ana kun khom lhon ni, achai nikho pen a akisem banga chun, agolpa akisem pum a chun, chair chunga atou pum a, achunglang avet pum a, chair chunga akiho chu amamu in, ama jong akichat toh ahile, chomkhat pi chu aloipa umchan chu aven, hiche pettah a chun chair chunga tou aloipan jong achunglang avet pet lai tah a chun, ama umna lang sanga ahung kile hei in, ama lang chu ahin ven ahile, amai chunga chun leiset amat dehduh in, leiset amatna ban in, amai adang dehduh in, amit laivum jong umlou, apuma akanset chu amu phat in, ama jong akichat toh ahile, alupna chunga pat a-o sohdoh vah vah thei louvin, a-o neisun a apeng in ahile, achaten jong ama husan gel ajah jah un, room sung ahin del lut un ahile, apau kicha tah a ana um chu amu phat un, amahon jong, "Ipi ti nahi ham, hepa?" tin adong un ahile, apan jong, "Ka golpa, ka golpa," ati pum a chun, chair umna leng chu ako in, achaten jong chair umna leng chu ave un ahile, chair chunga ima aumlou jeh in, amahon jong, "Na golpa na ngai val a, na mitlha le na lunggel banga na golpa hi na mudoh joh ahi e. Hepa, kicholdo tan, na lal val ding ahi," tin amahon jong apa chu ale imut chah un, chomkhat chu atoukhompi un, ama jong noma akicholdo jou ahin, achate chun room sunga pat adalha tauvin ahi. Hitichun, jingkho avah lhah jou ahin, ama jong a imutna a kona ahung thoudoh in, jingkah a chun polanga athouvin, nicha lum a-oi pumin, janlhah a athilmu le athil jah ho chu agelin, "Ka golpa chunga ipi hi kabol khel ahitadem? Ka golpan eikimusah be hile, jan manga hijongle agel dan umin, tua jan imamo tumo a eilha dan hi kagel le, ipi jeh a achunga thil bolset kanei ahitadem? Ka chunga hi lhase ahidem?" tin ama jong nisa lum a-oi pumin akigelgel tan ahi. Hitichun, phat jong achol bangin, Nilhah an neh jouva hin ama jong an aneh jouvin, nidanga an aneh jou le agolpa te in a lai leng ji chu agolpa aumlou phat in room sunga alut in, achang seh a chun, "Golpa, golpa," tin alunggel a akou pum in, jan chu akichol doh tan ahi. Hitichun jan sot nungin ama jong jan ngai bangin ajun ahung suh kit in, jun tha dinga alupna chunga kon ahung thoudoh kit in, polanga jun tha din apot in, apotdoh jouvin, polanga chun jun athan ahile, athah pet laitah in, ama adin bang hin anung laitah a mi khat ading bangin ahin, hiche pettah a chun aphahsam ahung kitham in, akitham toktoh chun aloipa asuh a kon, "Golpa, hung kile hih in," tin ama jong akichat toh ahile, ajun thahna a kon anung langa akile hih in, anung chu aven ahile, ima amu chom pon, aman jong ajun athah chaichai in, in chunga kino tah in alut in, room sung lang ale jon paipai tan ahi. Lupna chung alhun jouvin, jan ngai bangin lupna chunga kicha tah a akijam lhan. Akijam lhah jouvin ama jong imu lha dinga akigel in, ahinla polanga jun athah pet a aloipa asu ajah dan chu agel in, ama jong jan imu thei louva room sunga alupna chunga amu hah tan ahi. Chutia ahah laitah in, jan ngai bangin akoma chair chu kining louva ahung kilo in, akilo pum a chun aloipa husan gin ahai cheh gin le athi ding kona aman, "Golpa," ati ngai banga chun aloipa asu a kon, "Golpa," ahung kitin, akiti toh kitoh chun ahai acheh bulbul in, aman jong alupna chunga kona athoudoh in, chair umna lang chu aven ahile, chair chunga ima ana um pon, chair jong akikoi ngai bangin athip chet in ahi. Hichun ama jong, "Ole kalunggel a hi kaloipan eisuh kichat ham, ole kei le kei kilhem joh kahi hitam," tin akigel in, chomkhat tabang aum lhah jou hin, athah in akile jom lhah in, pon chu akisil khum in ahile, a room sunga pat agolpa asu a kon, "Golpa, nang vang nei kichat chet val le, masanga ikitep ngai banga nathi jou teng le, nalhah in nei hung vil in lang, nei hung lhem in lang, imamo tomo hela kium le, jan jong nom in kimun tin, kichol don tin nati hilou ham, tun nakichat chet val le," atin, aloipa asu a kon ahin jah jah in, ama jong akinglap jing in, masanga achai nikho a aloipa toh phai leiya akon lhon pet na, sun akichol doh lhon a, aloipa koma akitepna chu ahin geldoh pai in, aman jong, "Golpa, damlai nikho a ikitepna haimil jeng in lang, nei dalha jeng tan, jan ka imu thei mong mong pon, katahsa alhahsam toh, tun kichatna in bou kadim tai, golpa, nei dalha jeng tan," tin chair akilona lang le aloipa asu gin ajahna lang ve ngam louvin, alupna chunga kicha tah in aum tan ahile, avel a chun thil husan gin aja tapon, jingkho avah lhah ding kon lang ahin, a room kot chu ol ol a akihong in, akihon jou ahin, a insung uva kotpi chu ol ol a akihon gin ajan, ama jong imu lha thei louvin jan ahah khovah pai pai tan ahi. Hitichun jingkho avah lhah ding kon lang ahin, ama jong akichatna a kon ahung phatdom phat in, alupna chunga kon thoudoh louvin, akilhem imu pai pai in, alangkhat a sun kimdon a ahung khahdoh jou ahin, polanga chun apot pai pai in, inchunga atute akichep chu aven, ama jong polanga chun nisa lum a-oi pum in, polanga atou pum in, chomkhat akigel in ahile, aloipa toh ana tohkhom achai nikho a aloipa toh ana kitotna thuguh chu ahin geldoh phat in, aman jong ani ni a chun nilhah langin in ninga atuten masanga agolpa ana dam laiya, in a kholai lenga ahung teng, aman pahcha tui ana chap phat le, apahcha dei pen le ana vetnom pen pahcha khat chu abotdoh in, aman jong aloipa tahsa akivuilemna lhanmol lang chu ajon suh in, aloipa lhan chunga chun pahcha chu apupi in, apu jou hin aloipa lhan chunga kon, "Golpa, nadam lai nikho a ikitepna ho tun kajet kavei a te tahchanna kana nei lou jeh in, kakamsoh a kona kana kiso val khan, tun mu thei louva umte, kakeng kajetna kon, kasah kalhanga chengten ikitepna lhon jouse eidalhah peh u hen lang, eile nunglahpi tauhen, golpa, nungmen choldo tan," tin aman jong aloipa alhah jouvin, in langa ahung kinunglen. Jan a chun ama jong nomtah a akicholdon ahile, jan dang gai banga chun ajun ahung suh kit in, jun tha dinga apon in ahinla, avel a chun aloipa khosan gin le aloipan akou nau cheng avel chah tapon ahi. Hijeh chun ama jong jan chu nomtah a akicholdon. Aloipan ana kitepna lhon chu ani nin agel jingin ahi. Hitichun phat le nikho achal banga hin ama jong nidang toh bang louvin athahatna a kon alhacham cheh cheh in, nidang banga acha vah vah thei lou toh ahile, insunga achaten ajinsah bou ahin, aman jong insunga aum pet na hin nisa lum a-oi puma, polanga atou pet na hin atute chun, "Hepu, hepu, thusim neiseipeh uvo, thusim neiseipeh uvo, kangainom uve, thusim ngaitah khat neiseipeh un," tin apu koma asei phat un, aman jong atute chu avel, atute jah a chun masanga agolpa le amani hinkho mandan aneova pan ahin seidoh pi in, chule athi nung gei chan a akimanchah lhonna ho atute aseipeh jouva chun, atute lah a pasal lah a alenpen pa chun, "Hepu, hepu, athipa chu lungset aume na, amani golcha chu tuhin um nalai le o," atin ahile, aman jong atupa koma chun, "Kakipah e boi, ama chu koima dang ahipon, kei dinga kaloipa pen ahin, agolpa adam nalai chu kei kahi bouve," atin ahile, atupan jong, "Hepu, lungset na um vale, nang jong nikhat le naloipa koma nacholdo ding hichu na," atin ahile, apun jong, "Henge, henge," tin, jan ama jong akicholdo jou ahin, jan mang kidang tah khat hi ahin nei tan ahi. Ajan mang a chun agolpa hi ana mun, agolpa akisemna chu apum chenga avah sitsit in, agolpan jong mailhaisel a ahin ven, "Golpa, hung loloi tan, thakhat na lengkhom ta hite," tin mailhaisel a avet jouva chun agolpa chu ava mangsel in, avah yamsel a aman jouvin, ama jong ahung kingkhang papai in, agolpan ahin kouna o cheng ho chu agel in, hitichun phat le nikho achal bang hin, ama jong aleiset hinkho atahsa damsot louvin, kum khat jou ho ahin anatna alel in, atahsa natna a kon dou jou louva anat lel phat in, aleiset hinkho dalhan ahaina ho ana bei tan ahi. Thusim akichai tai. Golchate ni thusim ahin ngai jouse nabonchauvin mangpha. Thusim aban ana ngah kit tau hite.